كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا بخير وعلى خير. غادي تشوفوني بنفس لا توني باسكو راني في نفس النهار مي كنصور لكم فيديو اخر. المهم هاد لا فيديو من الاول نقولها لكم راها كولابوراسيون مع لابليكاسيون ديال كوكو سباي. المهم هي جبتها لكم الصراحه واحد لابليكاسيون اللي مزيونه بزاف بزاف بزاف، مزيونه من بزاف د الحاجات. دابا هاد النوع د لي زابليكاسيون نورمالمون الناس كيديروهم باش تراقبي وليداتك تراقبي بنيتاتك الا كانوا كيكذبوا عليك كيقولوا لك انا ماشيه هنا وهما ماشي لبلايص اخرين كتحطيهم حدا عينك، حيت هاد لابليكاسيون ما كيشوفهاش الطرف الاخر ملي كتانستاليها له في التليفون ما كتبانش. الوغ انا عارفه بلي البنات هنا الاغلبيه اللي مصاحبه مع شي واحد زاغيه عينو اولا كيكذب اولا ما كتثقش فيه تو سامبلومون، باينه غادي تطبقها له باش تعرف واش كيكذب عليها ولا لا. مي اون توكا كل وحده حره، اللي بغات ديرها لصاحبها ديرها، اللي بغات ديرها لراجلها ديرها، الجيم ماشي شغلي. ولكن المهم يعني الانسان الاغلبيه كنعرف العيالات يعني الاغلبيه من رجالاتهم كيكونوا على برا، مثلا هي في البلاد ولا راجلها خدام على برا اولا ماشي في البلاد زعما مثلا هي في الحسيمه وراجلها خدام في الدار البيضاء ولا حاجه، وكتبغي تشوف زعما واش كيكذب عليها ملي كتقول له فينك وكيقولها في الدار ولا حاجه بحال هكا. يعني مني غادي يجي انستاليها له في التليفون راه ما غاديش يشوفها، ومن بعد راكي كتشوفي يعني فين هو، يعني كتشوفي فين ديبلاسي فين هذا. وانتو غادي نقول لكم نشرح لكم كل شيء على لابليكاسيون. بيان سور البنات انا هادشي حريه التعبير لكل وحده لما نديرها. انا بيان سور انا كولابوراسيون صافي، انا غير موصله لكم لابليكاسيون، انا راه عندي نوري لكم كيفاش تستعملوها. اللي بغات تاخذها اللي ما بغاتش تاخذها ما عندهاش لاش. مي هاد النوع ديال لي زابليكاسيون اللي بغيت نقول لكم هي مديوره للدراري، يعني بحال دابا شي وحده عندها دراري جون يعني 13 عام هذا وعندهم تليفونات، انستاليها لهم لا في الطابليت ولا في التليفون ولا ما عرفتش فاش المهم حتى نكون جالسه مع مراد نشرح لكم اكثر باش الا فين تحرك غادي تعرفي فين هو، واخا ما يقولكش، واخا تعيي تصلي به مثلا ما كيرفدش راكي عارفه فين هو، حتى الله يحفظ لا سمح الله وقعت شي حاجه ولا راكي عارفه فين راه هو ومعاه من راه هو. هذا مكان البنات. المهم دابا ندوزو نجلسوا الليل، راني مع مراد نشرح لكم اكثر، وحتى البنات اللي ما كيفهموش مزيان العربيه غادي يفهموا بالفرنسي مع مراد. يلا والغزيولات ديالي اتو سويت. هانتوما البنات المهم ها هو معايا مراد، هو راه غادي يشرح لنا اكثر. فوالا المهم غادي نشرح لكم اكثر كومون سا مارش. المهم لابليكاسيون هي كوكو سباي كيف غادي تبان لكم هنايا، ندير لكم بلا سوري هي هنايا كوكو سباي. سي ان ابليكاسيون يعني نتيليشارجيوها سي بايون ياك. C'est payant, oui. De toute façon, vous avez toutes les informations dans la description pour les prix et tout. فوالا المهم غادي تلقاو في صندوق الوصفات تحت هذا الفيديو ديريكتومون فين كاينه ديك بلوس، تكليكي تلقاي لي زانفورماسيون وهاد لوليا ديالهم وكل شيء في صندوق الوصف. يعني باش تدخلي ديريكت وتشوفي الثمن وتشوفي كل شيء. فوالا وما كيكونوش غاليين. Je sais pas si tu leur as dit au début, faut installer l'application dans le téléphone de la personne. Oui, j'ai dit خاصك تانستالي لابليكاسيون. با وي Voilà. ضروري En تانستالي. fait, faut d'abord installer l'application dans le téléphone. Juste une question. Juste téléphone ou même iPad, ordinateur. Je crois qu'on peut aussi sur les tablettes, mais de toute façon, les tablettes, faut qu'ils aient une carte SIM dedans, sinon ça sert à rien. Ah d'accord, bah c'est téléphone alors. Vas-y. Voilà, et donc faut l'installer sur le téléphone de la personne, et après, et oui, et je sais pas si t'as dit, mais l'application, elle est pas visible sur le téléphone aussi de la personne. وي قلت لكم بلي لابليكاسيون راه واخا تانستاليوها في شي تليفون شي حد راه ما كيشوفش بلي عنده تما شي ابليكاسيون زياده. يعني ما عندكش مناش تخافي انه يحصلك ولا اي حاجه، يعني ما كتبانش لابليكاسيون. ميم الا عندك الدري كبير عنده 17 عام 18 عام راه ما يديرش لا ديفيرونس، يعني ما غاديش يشوف rien du tout. Et c'est vraiment une application de confiance. Elle est utilisée apparemment par des millions de personnes dans le monde et dans plus de 190 pays, donc vraiment partout dans le monde, quoi. Exactement. يعني راها كونو بزاف وابليكاسيون يعني كونفيونس كيستعملوها يعني الافات الناس وملايين الناس. فوالا كندير D'ailleurs, il y a eu des articles sur l'application dans plusieurs journaux, Forbes et tout ça. المهم tout le monde reste droit télécharger même au Maroc. Ouais, bien sûr. Ouais, tout le monde يعني نفس في المغرب، الجزائر، فرنسا، اوروبا، امريكا. المهم هاد لابليكاسيون تقدروا تيليشارجيوها فين ما كنتو، يعني سي با اوبليجي فرنسا. Voilà. Alors, donc une fois que c'est fait, vous pouvez vous connecter à votre espace sur le site de Coco Spy. Donc voilà, là on est connecté avec notre compte. L'application تدخلي لها وتكونيكتي. Voilà, et on arrive sur cette page. Bon, là vous allez pas voir parce que il y a des choses que je vais cacher, des numéros de téléphone et tout. Oui. Mais en gros, on a ici déjà sur la première page, on a les 5 derniers appels. Oui.
Non, pardon, les 5 personnes qu'il appelle le plus, qu'il ou elle appelle le plus. اللي كيعيطوا لك كثر كتلقاي هنايا 5 ديال الناس اللي كيعيطوا بزاف لديك النمره يعني غادي تشوفي شكون اللي كيعيط له بزاف 5 ديال Voilà. الناس Explique-leur pour ceux qui n'ont pas compris que là ils vont pas voir parce que j'ai caché avec. هنايا ما غاديش تلقاو هنا النيميرو هذاك الشيء باسكو كاين مامات مراد وانا اللي كنعيطوا بزاف الوغ غادي يخبع النوامر ديالنا بيان سور باسكو ما غاديش يبينهم فوالا. Pareil ici, on a en fait le dernier endroit, enfin l'endroit exact où il est oui. au moment actuel. وي المهم هنايا فين كتشوفوا بحال دايره داكشي بحال الجي بي اس هنايا فين كيبان يعني فين راه فين متواجد يعني الا قلتي له فينك وقال لك في القهوه وانت كتلقيه في الدار فوالا يعني كيبان لك اكزاكت فين هو وهادشي ما فيهش شنو تخافي يعني لابليكاسيون راه ما كتبانش وكنأكد لك باللي ما كتبانش وما كنصحكش ديريها لشي حد حيت تجبدي صداع الراس مي ديريها من ما بغيتي. انا هي هذا الفيديو كولابوراسيون كيف قلت لكم وكنوري لكم واحد لابليكاسيون اللي غادي تراقبوا بها حياتكم الشخصيه وكنصح بها الناس اللي مصاحبين سورتو قبل ما تبداي الخطوه لاص نصحوا زاكسينيه النوفيوس قبل اما ملي ما كتكوني مزوجه انسان يبعد من المشاكل وقبل دارو وليداتو مادام واكل شارب عايش خدام راه الحياه جميله فوالا شحال ما خبشتي بشحال ما جبرتي هادشي اللي كنقولوا. Après qu'est-ce qu'on a d'autre si on descend on a les 5 derniers messages. Les 5 personnes à qui il envoie le plus de messages. Exact. Et qu'est-ce qu'il fait Domino's Pizza? J'ai que des trucs de bouffe. Uber Domino's Pizza but عنده غير الماكله في لي ميساج. Incroyable. Grave, حيت لي ميساج ما كنتراسلوش انا وياه. Ici vous avez ce qui fait le plus avec son téléphone en fait. Vous voyez qu'il y a les appels, c'est ce qui fait le plus, les messages. WhatsApp, je le vois pas. Photos, vidéos, WhatsApp. location. Ça, je pense que c'est dans le message. Les messages. Je pense que c'est dans le message. اللي كيستعمل دابا الميساجات. Non, je pense WhatsApp c'est dans le message. Ah OK, bah c'est bon. Alors, ensuite, donc ça c'était juste la première page. Ensuite, comme vous pouvez voir ici à gauche, on a plein de choses à voir, plein de catégories. شكون اللي معاه في les contacts ديالو. Alors, on va voir un par un, on va rentrer un par un. D'abord les appels, calls. Donc là, vous avez la liste de tous les appels. Encore. Et Anna. Vous avez la liste de tous les appels, de tous les appels qu'il a passés tout simplement, avec tous les numéros de téléphone, le nom qu'il a enregistré, les heures et tout. Bon, vous avez tout quoi, tous les appels. عندكم كل شيء وشحال. Il a adoré l'appel aussi. Combien a duré l'appel? 10 minutes, 3 secondes. عندنا les appels à Morad نتاع 3 secondes. Alors on dit quoi dans 3 secondes? Oui, tu es où? Ouais. والله العظيم. المهم. De toute façon, tout ça, je vais les. Tu vas enlever juste ça, tu vas laisser comme ça, ouais, comme okay. ça elles vont savoir c'est quoi. Et même les secondes, tu peux laisser. Ensuite. Les dates ou des chiens. Ou عندكم les messages, pareil, je crois, les contacts. Attends, il y a contact, c'est quoi déjà? Contact. Contact, c'est quoi contact? Ah bah c'est la liste des contacts du téléphone. La liste des contacts. La liste des contacts, et là il y a toutes les pages. Ah ouais. La liste des contacts du téléphone tout simplement. Là pareil vous n'allez pas voir parce que je vais cacher encore avec un flou. Oui bien sûr qu'il y a Mais en tout cas voilà vous avez la liste de tous les contacts du téléphone. Ensuite messages. Bah j'imagine voilà c'est tous les messages. Tous les messages, ça c'est SMS je crois, c'est juste SMS. Ouais. Les SMS. C'est juste les SMS du téléphone donc vous avez toute la liste des SMS. Ouais, le WhatsApp je crois pas qu'il y ait إلا وإلا كاين حاجة أخرى. Si après on va voir après il y aura. On va voir peut-être il y aura. Mais en tout cas là vous avez tous les SMS donc encore une fois hein, je le répète mais vous voyez pas parce que c'est caché. Je crois que c'est social l'application. Alors attends on va faire dans l'ordre. Ensuite location bah là je pense c'est les lieux où il était. Voilà. En fait il vous donne je crois c'est toutes les 30 minutes. Toutes les 30 minutes. Il met le lieu où il a été voilà. Toutes les 30 minutes voilà vous avez la liste. Super. Avec les lieux où il était. Bon moi je suis qu'à la maison. Non mais vraiment البنات يعني شنو نقول لكم الا كان عندك شي دري يعني خفيف ودابا ساعه كيمشي وكيجي وداكشي فريمون زوينه هاد اللعيبه باسكو كتراقبي ولدك اسكو كيدخل المدرسه اولا كيعمل نابورت كوا سورتو في المغرب في الكوليج تو كتبدا ديك المراهقه هيدا الدراري سورتو الدراري والبنات يخافوا شويه ما كيمشوش للقسم الوغ كتعرفي فين كان واش بصح مشى للكلاس ولا لا اولا في الاخر السنه كيوصلوا ديك راه مغيب ولدك مغيب وكيخبعوه راكم عارفين شنو بغيت نقول لكم الوغ مزيانه هذه tous les 30 minutes كيعطيو toutes les 30 minutes voilà ça fait un bruit comme message ou quoi non ça fait rien c'est juste vous allez là et vous le voyez انت كتراقبي كتدخلي l'application كتراقبي. Ensuite browser history donc c'est l'historique internet. Ah là il l'a pas pourquoi
aussi. Des heures dans un autre record recently, des heures dans un autre permission. Ah, peut-être que moi j'ai pas laissé la permission en fait quand j'ai installé le. Vous savez, quand on installe l'application, il faut donner la permission à l'application d'accéder à beaucoup de choses. Et peut-être que le navigateur internet, j'ai pas laissé علاش؟ علاش؟ Ouais. هيداك. Voilà. Donc, المهم هادو لي سيت اللي كيفيزيتي اي فوالا. voilà, donc. Pardon. Donc voilà l'historique du site. Ensuite, on a les photos, c'est-à-dire toutes les photos qu'il y a sur le téléphone. Vraiment, bueno. Que de la bouffe, regarde. La viande, des tagines. Kinder Bueno. عرفتوا هاد التصاور Incroyable. هادو راه كيصيفطوهم غير بيننا وبين صحابو. Incroyable, que des photos de bouffe. Apple Bref, Pen. PlayStation 5. Voilà, bref, donc vous avez la liste de toutes les photos du téléphone. Donc ça aussi, voilà. C'est... Voilà. Ensuite, vidéo, bah c'est pareil, sauf que c'est les vidéos. Oh Donc, vous avez moi Samsung. toutes les vidéos du téléphone. Encore de la bouffe, mais c'est incroyable. Regardez sa tête. Voilà, vous avez toutes les vidéos. Ensuite, là, voilà, social apps. Et là, vous avez Facebook, Messenger, WhatsApp, Larry. voilà, toutes les applications. Par exemple, si on va sur WhatsApp, Snapchat, Instagram, tout. bah, vous avez tous les messages WhatsApp. Tous les messages WhatsApp. Ouais. Pareil pour Instagram, Snapchat, Facebook, bah tout. Hein. والله الا كل شيء البنات فيسبوك. ميم انستغرام ايوا بارتيسيب افيك موا غير بولي في اللي كيصيفطوا لي في الانستغرام ما كنقدرش Skype. نجاوب كل شيء. Enfin bon, bref, vous voyez toute la liste des applications, Telegram, je sais pas quoi, il y a tout. Oui, il il y y a a vraiment tout, tout, tout. Viber, Et donc, vous avez vraiment la liste de tous les messages qui ont été envoyés sur toutes les applications, quoi. Et ça, c'est vraiment, je trouve, c'est un truc de fou. Hein. يعني ميم الا كان كيهضر شي مثلا شي صاحب شي بنت ولا شي خطيبه كيهضر مع شي وحده في انستغرام كيقول لها انا غير مرتبط غادي تحطيه تم. يعني ماشي ضروري التليفون عندك انستغرام واتساب فيسبوك فايبر جو كخوا ولا ما Et il y a pas عرفتش. que les, ah oui, il y a pas que, il y a pas que les messages. Il y a pas que les messages. Regarde, il y a toutes les notifications qu'on reçoit dans les applications. Par exemple, et tout ce qu'il fait aussi sur les applications. Par exemple, lire la vidéo, je sais pas quoi, mettre la vidéo en pause, je sais pas quoi. Tout en fait, الا تفرج tout- غير فيديو يا عباد الله كتفرجي حتى tout, انت. tout ce qui est fait sur l'application en question en fait. Les messages, les notifications, tout ce qui est fait sur l'application. المهم هادي صراحه هاد c'est un truc de fou, hein. لابليكاسيون شويه صعيبه حيت الا كيتبعوني حتى الرجال الو غادي يعرفوا عيالاتهم معهم كيهضروا. C'est un truc Alors, de fou. اي حاجه Regarde, يعني même les faites messages qu'on m'envoie attention. sur Facebook Messenger, c'est la box fromage. C'est incroyable. جيت شي وحدة Incroyable. فيك الماك دابا اسكو فو بلي توجور Utile. اوتيل بور فو بوغات تي سيريو Incroيable. اي ميما. Enfin المهم bref, vous البنات avez compris. يعني فريمون هادشي تقدروا ديروه نتوما يقدروا يديروه رجالاتكم ليكم الوغ سويي كلين parce que Par y a des exemple, si vous- applications بحال هكا grave. S'il passe un appel vidéo ou quoi que ce soit, ça sera marqué aussi. Et ça vient vraiment toutes les الا traces. كيدير دي زابيل فيديو او لا ابل واتساب او لا اي حاجه كيوصل لك بلي كيهضر مع فلان فلانيه يعني ماشي غير الحاجات اللي كتقدري تشوفيهم حتى الحاجات اللي كيشوفهم هو يا عباد الله والله الا هادشي في شكل Donc il y a vraiment tout quoi. ويا كونفيونس في هذا لو سيت وهادشي يعني خذوا الكونفيونس في هادشي وكنتمنى تستعملوا في الحاجه اللي مزيانه سي سا اللي غنقول لكم وانا بيان سور ما بيتوش وما غاديش نستعملو باسكو مراد راه معايا وهو خدام من الدار ومني غادي نخرج نستعملو لا لا كي كنهضروا دابا ساعه واصلا شوفوا ملي كتكوني مزوجه يا اما تزوجي بالشخص Bcharch. يا بشخص المهم بالشخص اللي كتثقي فيه وتكملي معاه حياتك باسكو ديك الساعه كتزوجي ماشي عاد تلعبي سينو قبل ما تزوجي ديري هاد لابليكاسيون ننصحك انك تعرفي فين تسطمي الخطوه ديالك قبل ما ديريها عارفيها فين ديريها باسكو الرجال كاينين اللي زايغين واخا كيبغيك مي يقدر يخونك باسكو قالوا لك الراجل المراه ياك اجاز تخون ولا فيغيتي من الطبيعه ديال الراجل Oui, hein. اي بوكوا تو انا Parce que ما je fais جاتكش pareil. الفرصه ما جاتكش الفرصه المهم ما علينا الرجال من الطبيعه ديالهم فيهم ديك واخا كيبغيو الانسانه ولكن كيبغيو يدسروا مننا العيالات لا ملي كتزوج مسكينه كتكون صافي يعني مزوجه ومقتنعه بالراجل ديالها ايتو وكاينين عاوتاني اللي لا راه فيهم وفيهم حتى الرجال عاوتاني كاين اللي الله عمرها سلعه يعني منو مراد يعني ما نكذبش المهم البنات كنقول لكم يعني انا هاد لابليكاسيون نورمالمون
كيف كيقولوا هما وكيف كنقول حتى انا زعما كيديروا على الدراري. ولكن صراحه لو كنت باقي زعما ما مزوجاش ومصاحبه ولا هذا وكنبغي وديك الشيء تاع الحب والغرام وراكم عارفين وسورتو الغيره كنهضر على الغيره يعني كنت غادي نوتيليزيها سورتو لا Même quand on بيرسون est اللي marié, je suis غنديرها. désolé, hein, moi je connais plein de gens. Je veux pas parce Non, mais que je tu connais, sais moi pas- je connais plein de gens, quand ils sont mariés depuis pas mal C'est d'années, vrai, hein. et ils voulaient embaucher des détectives privés ou des conneries comme ça pour suivre leur mari. Oui, C'est bizarre. leur mari et aussi leur femme. Et à chaque fois, ils trouvent des trucs. C'est ça qui est pire. كيلقاو des trucs parce que شحال ما قلبتي وانت مزوجه غادي تجبدي على راسك المشاكل. C'est pour ça je conseille pas الناس اللي مزوجين يديروها. ماشي غادي تلقاي شي حاجه. ما عرفتش يمكن يقدر يكون كيهضر مع شي زميله ديالو في المدرسه في الخدمه وانت ما يعني انت غير مغيره بزاف راه ما كيقولكش ومني تشوفيها بعينك يسحب لك يغدرك هو لا راه هي كيهضر هما يزول لابيتود يهضروا هكاك في الخدمه يقول لها سافا توا كوم تو ديك الهضره ديالهم وانت ملي تشوفي هذاك الشيء يسحب لك يغدرك الوغ تبقاي مشاكل سوف ينتهي هذا بشيء ليس جميلا. سي بور سا اللي مزوجه يعني الى راجلك يعني كتشوفي معاك الاوقات كيتهلا في وليداتك كيتهلا فيك راه مجموع معاك ما تحاوليش تقلبي على المشاكل. De toute façon, c'est pas pour tout le Pareil monde, pour, c'est pour les gens, c'est vraiment pour les gens qui ont des doutes. Exactement, c'est pour les gens الناس qui اللي se doutent عندهم de quelque شكوك. chose. Exactement اللي عندهم شكوك. Bah, c'est logique, les Exact. gens qui sont bien, ils vont pas utiliser cette فوالا application. لا كاينين حيت Soit غادي c'est- يلقاو هاد c'est الابليكاسيون يبغيو يستعملوها. Soit pour les gens qui ont vraiment des gros doutes par rapport à leur mari, leur mari. soit pour ça peut être une application de protection des enfants Des aussi pour enfants. vérifier voilà. فين كاينين الا وقعت شي حاجه تعرفوها تمشيو عنده ديريكتومون لو كاليزاسيو ديالو كتمشيو عند الدراري ديريكتومون فوالا هادشي اللي كاين البنات سينو فوالا. Ensuite, on n'a pas fini. Ah Après, il oui, y a quoi? fini. Calendar. J'ai oublié. C'est quoi calendar? سي لا دات اي تو سي الكالندري Ah, moi j'ai rien sur mon زعما calendrier. شنو sur ça. دار Moi j'ai que les jours fériés là. Comment tu fais ça lundi de Pâques? Non, ça c'est automatiquement dans le téléphone. Ah, Les jours fériés ça. ouais, j'aimerais bien. En gros, faire- c'est le calendrier. Bon, après en même temps, une Quand personne tu fais les rendez-vous. comment ça s'appelle, qui trahit, elle va pas mettre ça dans son calendrier. Hein. C'est vrai. Non, زعما tu ferais les rendez-vous ديالو et c'est bon. Voilà. Ensuite, application. Bah, c'est toutes les applications du téléphone. Toutes les كاع applications. لي pourquoi t'as rien normalement. Non, il y a plusieurs pages, il y a plusieurs pages. Ah, OK. هما كيبين لك لي زابليك. Voilà, toutes Si. les applications du téléphone. Ensuite, SIM card. Je crois que c'est des informations sur la SIM, mais ça. كاينين. Des informations sur la carte SIM avec, je sais pas quoi, les codes et Je tout. veux dire quelque chose. De quoi? Il y a des كاينين الرجال اللي مطورين والعيالات اللي مطورين اللي كيخونوا عندهم لابيتود دو ترايزون. Ils vont faire deux téléphones. Ah, il y a le reste de la voiture et un de la maison. Eh ben, il faut mettre l'application sur les deux téléphones. فين غادي تعرف بلي عنده الثاني؟ Ouais, Il va pas savoir. Alors هذاك التليفون اللي غديري فيه تلقايه الحج. De toute façon, les gens, les personnes qui font ça, au bout d'un moment, ils font toujours une erreur. Donc ils Exactement. utiliseront toujours leur téléphone pour faire quelque chose. Ouais, c'est vrai. ربي كيفضح ماشي هما اللي كيقصدوا يديروا لي غير ربي كيفضحهم. اي والله يحفظوا صافي ربي يخلي كل شيء هو هذاك. Dernière catégorie, c'est keylogger. Là, je crois que c'est vraiment. Keylogger. C'est tous les C'est sites. quoi les sites Bah, que c'est- tu es inscrit En fait, ça dedans? dépend. Il y a Chrome, Gmail, YouTube. C'est tout ce qu'on fait sur ces applications-là. Là. Tout ce qui est fait sur les applications. Là, par exemple, je suis allé sur ce site, ensuite, je suis allé sur ce site, etc. Ensuite, après, sur Gmail, pareil. Tout ce qui est fait sur Gmail. Après, là, il n'y a que ces applications-là parce que c'est les applications qui sont détectées sur mon téléphone. Mais vous, peut-être, vous aurez d'autres applications qui seront là. Ouais. Voilà, tout ce qui est fait sur YouTube. Others. T'as fait Ok, une là, c'est recherche? tout ce qui est fait sur tout le téléphone. Others, c'est tous les autres trucs du téléphone. Donc voilà, tout ce qui est fait sur le téléphone en général, en fait. Tweet, je sais pas quoi. Oula. Voilà, bref. Donc il y a vraiment tout ce que vous pouvez vouloir sur le téléphone. Vous l'avez ici, là. Dans toutes ces options. وي المهم كلشي اللي بغيتو اللي عنده في التليفون راه كتشوفوه هنايا في هاد لابليكاسيون. المهم البنات كيف غادي تشوفوا معايا في هاد لاباج هادي كاين هذا اللي بازيك وكاين هذا بروميوم وكاين هذا فاميلي. هذا نتاع فاميلي الا بغيتي ديريها على 3 تليفونات. الوغ الا عندك 3 دراري مثلا وبغيتي ديريها على 3 تليفونات كيتحسب للشهر ب 70 اورو بدولار باردون وال 12 موا العام ب 200 اورو يعني ça 200 coûte 200 دولار يعني ça coûte moins cher بالنسبه Moi, je conseille- للعام. Je conseille parce qu'à mon avis, personne va. Exactement. Enfin, il n'y a pas grand monde qui a besoin de faire 3 téléphones.
À mon avis, la meilleure option, c'est celle-là, la premium. premium. La basique, il y a moins de choses en fait. Si vous regardez ici, vous avez la liste des les trucs. contacts et tout. Ici, vous n'avez pas WhatsApp, vous n'avez pas Messenger, enfin, vous n'avez pas plein de rien choses. presque. Donc pour moi, la meilleure option, c'est celle-là, la premium. Et quand vous regardez les prix, soit c'est un mois à $50, soit vous avez 12 mois à $120. Donc ce qui fait $10 le mois. Donc je trouve que c'est largement la meilleure option de faire un an. Ça fait $10 le mois. Il faut payer, je crois, $120. Quoi. وي المهم بالنسبه للبنات اللي كاينين في المغرب ولا الجيري ما عرفتش الجيري خاصنا الدينار سي صح الو ما عرفتش شحال بالدينار وكاين عندكم الدينار ما عرفتش شحال بالدينار مي بالمغرب كتخلصي 1190 درهم 1190 درهم للعام كتقام لك رخيصه وإلا بغيتي تجربي غير شهر راه غادي تخلصيه سوا الا بغيتي تجربي غير شهر غادي تخلصيه ب 500 درهم يعني 50 دولار المهم ما علينا البنات كيف قلت لكم غادي تقام لكم موان شير اوليو تخلصوا 50 اورو للشهر اولا اللي كتجيب 500 درهم للشهر مثلا العام كله غتخلصوا فيها 1190 درهم حسن انا كنظن هذه حسن مي الا بغيتو تجربوا للشهر اللي مرفح يعني عنده 500 درهم شايطه بغى يجرب للشهر كيفاش كومون سا فا مارشي Ça c'était pour Android et pour les iPhones. Bah, vous avez les autres prix ici, mais c'est pratiquement pareil, hein, ça fait 10 dollars, 83. Ils sont 29. المهم البنات هادو هما بريفيريت نقولها لكم من دابا بلا ما تسولوني في الكومونتير باش هكا يكون عندكم كلير كوا سا دون. المهم لابليكاسيون شرحناها لكم مزيان وعرفتوا دابا لمن كتصلح لكل شيء وانا كنصح بها الناس اللي عندهم دي دوت كيف قال مراد اللي عندهم شكوك في الشخص في الطرف الاخر اللي غادي تبداي معاه حياتك اولا في شي زوج عندك ما بقاش يتهلا فيك ولا ما بقاش بزاف د الحاجات باغا تعرفي راسك من رجليك علاش لا تستعمليها او سورتو لا سيكوريتي ديال لي زونفون. المهم هذا ما كان بالنسبه للبنات اللي غادي يبغيو غاي انسولتي ويقولوا كتحردي الناس ولا ما كتحردي الناس ما كنحرد حتى واحد انا لابليكاسيون عامله كولابوراسيون اللي باغيها راه غادي يمشي لها فهمتوني يعني انا ما كنحرد حتى شي واحد بالعكس هذه لا سيكوريتي ديالك. Si cette application elle existe, elle est très connue, elle est utilisée par des millions de personnes. ماشي حيت انا بارطاجيتها حيت هما دايرينها يعني عاجباهم. Voilà, faut arrêter l'hypocrisie. اكزاكتومون يعني نكونوا كلير ونكونوا نيشان يعني كاين حاجه وما كاينش حاجه يعني بغيتي هاد الحاجه راه غادي يديروا لك واحد الحاجه اللي كتلبي لك الطلبيه ديالك انت كانسانه. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم وكنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم وكيف قلت لكم ديما مع حنان شانيل كاين جديد ودائما نحاول نجيب لكم الجديد اللي غادي تستافدوا منه واللي غادي ينفعكم في حياتكم وما نبغي حتى وحده تعيش المدله اولا حتى شي واحد يعيش المدله. هاد لابليكاسيون كيف مديوره للعيالات مديوره للرجال. Je suis pas contre les hommes et je suis pas contre les femmes ni les enfants. Alors هذه la sécurité ديالكم نتوما بتخوا. Voilà. Les animaux c'est ديري le chien شي تليفون صغيور. Bah voilà c'est هادشي اللي كاين البنات. المهم j'espère que j'étais claire. Si vous avez le moindre de questions n'hésitez pas تدخلوا لي في les commentaires et aussi كاين في صندوق الوصف تلقاو كاع les informations. Vous avez le lien. Exactement le lien et tout. Et voilà. هادشي اللي كاين اي ميرسي مراد تعاونتيني باسكو هو اللي كيعرف يافيشي لي هادشي وميرسي بوكو. يلا تهلاو لي فراسكم بزاف الغزيبلات ديالي نشوفكم ان شاء الله غدا مع فيديو جديده وديما الجديد. باي باي. باي.